Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Vandredi le 29 Me 2026. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Board SBC in eksprim son rezervasyon serye lo sa nouvo prozedlwa pour SBC ki gouvernman in pibliye dan Gazet Ofisyel. Ozordi, komisyon ki pe fer lanket dan sa rayot ki ti annan kot prizon Montagne Posée le 5 e 6 Desanm 2024 in ekout temwannyaz en dokter ki ti donn swen bann deteni ki ti'n ganny blesir e ki ti'n vin kot casualty lopital Sesel, parmi ti Fabio Subramanian. Minis pour Transpor i dir ki Air Seychelles pe al envesti dan de nouvo avyon pour fer larout gran distans konman en lasirans pour lekonomi pei. Touzour dan bilten, gouvernman i reste angaze avek lakominote e bann diferan antite konsernen dan son demars pour ki UNESCO i deklar Misyon, osi koni konman Venn's Town, en sit leritaz kiltirel mondyal. Annou vwar bann detay aprezan. Gouvernman pe propoz en nouvo lalwa ki etabli ki mannyer SBC pou ganny gouvernen. Sa prozedlwa lo SBC in pibliye dan Gazet Ofisyel e si Lasanble Nasyonal i aprouve, i pou ranplas lalwa SBC 2011 ki ti ganny amande an 2017. Sa prozedlwa, Seychelles Broadcasting Corporation Bill 2026, i etabli stati e manda SBC, kot la i dir ki fonksyon SBC se pour organiz e met an plas en servis nasyonal pour difiz lenformasyon. E rol SBC se pour edik, egey e enform piblik. Sa prozedlwa i dir ki distribisyon lenformasyon pou ganny fer dan en fason balanse lo radyo, televizyon e lo bann platform nimerik. E an term prensip ki pou gid travay SBC, sa nouvo prozedlwa i koz lo lendepandans SBC san lenfliyans politik e komersyal, lenparsyalite dan nouvel e pour bann size aktyalite, fer bann progranm de ot kalite ki divers e inovativ, i osi form parti sa bann prensip. Sa prozedlwa i osi koz lo nesesite pour asire ki tou sitwayen i ganny akse avek servis SBC, ki SBC i rann kont e i transparan avek piblik, ki son travay i reflekte lidantite nasyonal Sesel, son karakter servi le trwa langaz nasyonal e diversite kiltirel. Sa prozedlwa i dir ki SBC fodre i promouvwar lademokrasi, ledikasyon e fasilit deba piblik. I annan en seksyon dan sa prozedlwa ki osi garanti lendepandans editoryal SBC, ki okenn dimoun, enkli en zofisye gouvernman, minis oubyen antite komersyal, pa devret direkteman oubyen dan en fason esey enfliyans konteni, programasyon e desizyon editoryal SBC. En dimoun ki fer sa i komet en lofans e si i ganny trouve koupab, sa dimoun oubyen antite i kapab pey en lamann 300 000 roupi oubyen en santans ziska 2 an prizon. Parmi bann nouvo provizyon dan sa prozedlwa se fason Board, Sef Egzekitif e Depite Sef Egzekitif SBC i ganny apwente. Menm si sa provizyon dan lalwa 2017 pour diferan antite nonm en reprezantan lo Board i reste, i annan de antite ki pou nepli kapab fer sa, sa i SIFCO ek Lasanm Komers. Komisyon Medya, Lasosyasyon Dimoun dan Medya, Platform Lasosyete Sivil, CEPS, zot, zot pou kontinyen nonm en reprezantan ki pou form parti Board SBC. E apre i annan travayer SBC ki elekte en reprezantan pour lo Board. Sef Egzekitif SBC e Depite Sef Egzekitif pou osi kontinyen form parti Board konman bann manm ex officio. E sa ki sa nouvo prozedlwa pe propoze, apard bann antite ki nonm reprezantan, Prezidan Larepiblik i nonm senk dimoun ki pou osi form parti Board SBC. Ki mannyer sa senk dimoun i ganny selekte? Se ki i annan en komite ki son manm se Prezidan menm ki pou nonmen, ki pou propoz set kandida, e la Prezidan i ava swazir senk baze lo konesans e leksperyans ki zot annan dan ladministrasyon, medya, finans, lalwa, zournalizm, parmi plizyer lezot domenn. E si sa komite pa kapab anvoy set non kot Prezidan, la Prezidan pou kapab deside li menm lekel ki form parti Board SBC. E manm Board pa pou kapab en manm Lasanble Nasyonal, manm en parti politik, propriyeter, annan par oubyen zer en lorganizasyon medya, parmi lezot kriter. Manda manm Board SBC pour 5 an. An term Sef Egzekitif e Depite Sef Egzekitif SBC, se Prezidan ki pou apwent zot dan lalis kandida ki'n fer zot laplikasyon avek Board SBC. Manda Sef Egzekitif e Depite Sef Egzekitif i pou aprezan pour 3 an olye 5 an, e zot kontra i osi kapab ganny renouvle. 6 mwan apre ki Board in ganny apwente, i pou annan sa responsabilite pour pibliy dan Gazet Ofisyel en sart editoryal, editorial charter an Angle, ki pou annan konman prensip lenparsyalite, asire ki lenformasyon i korek, zis, balanse, e proteksyon kont fo lenformasyon. Sa sart pou osi etabli kod kondwit pour zournalis e separ nouvel avek komanter editoryal. An term prensip pour bann progranm ki pase lo SBC, sa prozedlwa i dir ki SBC devret asire ki son progranm pa ofans moralite piblik, pa kree problenm ant diferan group e ki zot montre kiltir e langaz nasyonal. Sa prozedlwa i dir ki SBC devret fer progranm edikasyonnel e donn lenportans progranm pour zanfan, dimoun aze e dimoun avek dezabilite. Sa prozedlwa i osi etabli en mekanizm pour dimoun partaz zot komanter e anmenn konplent kot SBC. Sa prozedlwa i enn ki met lanfaz lo transformasyon nimerik SBC, i osi koz lo nesesite etabli en arsiv nasyonal pour bann prodiksyon SBC. Board SBC in eksprim son rezervasyon serye lo sa nouvo prozedlwa pour SBC ki gouvernman in pibliye dan Gazet Ofisyel. Board SBC ti zwenn ozordi pour diskit sa prozedlwa e dan en kominike lapres, Board i dir ki i rekonnet lobzektif ki dan sa prozedlwa. Me Board i dir ki i konsernen avek plizyer provizyon ki ladan. Dan son kominike lapres, Board SBC in rekonnet lobzektif sa prozedlwa ki annan pour fer avek etabli en servis lenformasyon piblik ki modern, endepandan e ki finansyerman otonom. Me Board SBC in eksprim son konsern lo plizyer provizyon sa prozedlwa ki i dir pou annan lefe lenvers e ki pou afebli lendepandans enstitisyonnel SBC. Board i dir ki letan i egzamin sa prozedlwa an profon, plizyer provizyon enkli polisi editoryal, mekanizm pour dimoun anmenn konplent kot SBC, progranm kiltirel, mezir pour asir akse avek servis SBC e transformasyon nimerik SBC i deza egziste dan lalwa aktyel oubyen i form parti travay toulezour SBC. Board i kontinyen pour dir ki i annan plizyer mezir ki dan lepase in protez SBC kont lenfliyans politik e lenfliyans sorti kot Legzekitiv, me ki la i paret pe ganny afebli oubyen retire. Board SBC pe alors demann komite ki egzamin bann prozedlwa dan Lasanble Nasyonal, Bills Committee e manm Lasanble Nasyonal pour revwar atantivman sa prozedlwa e konsider bann lamannman ki pou retabli mekanizm lapwentman endepandan, pour fer provizyon pour bann laplikasyon piblik ki ouver e transparan letan i konsern pozisyon lo Board, redwir lenfliyans Legzekitiv lo gouvernans e lapwentman lekip zesyon SBC, garanti transfer direk fon sorti Lasanble Nasyonal, retabli lotonomi finansyel e operasyonnel SBC e ranforsi manda konstitisyonnel SBC konman en servis piblik. E Chairman Board SBC, Gérard Lafortune, in eksprim son dezapwentman lo sa nouvo prozedlwa akoz i dir ki plizyer provizyon dan sa prozedlwa i riske ogmant loportinite lenterferans politik dan travay SBC. Sa sirtou letan i konsern lapwentman manm Board SBC, Sef Egzekitiv e Depite Sef Egzekitiv. Sa prozedlwa in ganny koz lo la pour plizyer mwan, e nou ti annan en gran lekspektasyon, e mwan sertennman mon ti annan en gran lekspektasyon konmsi ti pou en keksoz konmsi bokou plis ki pe ofer la. Me la ki mon'n war sa Bill, mon dir ou fransman, mon dezapwente, akoz mon lekspektasyon ti bokou pli o. Sa Bill li menm, i annan en bann zoli parol, zoli langaz ki refer lo amelyorasyon lendepandans e enparsyalite SBC konman national broadcaster. Me selman letan ou lir son bann provizyon legal, ou pa war neseserman pour dir sa pe ganny manifeste. E par kont, i annan posibilite erozyon dan lendepandans SBC konman sa national broadcaster, sa lendepandans ki ganny garanti par nou Konstitisyon. Si sa Bill i vin lalwa, mannyer i ete la, dan fason ki in ganny pibliye dan Gazet Ofisyel, kwa ki sanze fondamantalman dan lafason SBC in delivre lo son manda? I annan de parti prensipal sa nouvo lalwa, sa nouvo prozedlwa. Premye parti se lo ki mannyer board i ganny apwente, i ganny konstitye. E se sa ki mwan konman chairman konmela, mon annan plis problenm avek, akoz sa lalwa 2017, sa lamannman lalwa 2017 ki nou ankor pe servi ozordi, ti en lalwa ki ti ganny bokou konsiltasyon par toulede parti politik sa letan depi 2016. E an 2017, Avril 2017, letan ti ganny pase, ti napa menm bokou diskisyon dan Lasanble anver sa lalwa. E akoz zot ti'n fer tou sa bann diskisyon deor Lasanble, e menm nou Vis Prezidan ozordi ki Minis Lenformasyon, i ti osi dan sa diskisyon. E tou manm prezan ki ti la, lopozisyon konman mazorite, ti vot inanim, ti annan 30 manm ki ti prezan. E sa bann lamannman 2017, i kler ki pour dir i balanse lo kote lapwentman bann konpozisyon board. E ti annan provizyon, par egzanp, pour Constitutional Appointments Authority, ki en lotorite legal ki etabli anba lalwa. E sete sa Constitutional Appointments Authority ki ti involve dan apwentman plizyer manm board, enkli chairman avek vice chairman, e ti annan en prosesis advertising. Apre zot fer le neseser, zot anvoy kot Prezidan, e Prezidan i fer son apwentman an konsiltasyon avek Sef Ziz e an konsiltasyon avek Speaker Lasanble. Me nou war ki la, dan sa sanzman, dan sa nouvo lalwa, rol CAA in sorti konpletman dan sa nouvo provizyon, e in ganny ranplase par en komite trwa manm ki ganny elekte par Prezidan, ki ganny apwente par Prezidan pour zot swazir bann manm pour ganny nominasyon lo board, e zot, zot anvoy sa kot Prezidan. E pour mwan, se la kot nou lendepandans, si oule, lendepandans SBC ganny degrade, akoz Prezidan ki apwent sa trwa manm lo sa komite, sa trwa manm ki fer rekomandasyon ki anvoy kot li, e li i apwent sa bann manm board. So napa transparans ladan. So sa i mon pli gro konsern ki mon annan. Me selman ki mon kapab dir, avek sa bann nouvo lamannman, loportinite pour annan plis lenfliyans politik i reste. I vre, i annan en safeguard ki'n ganny entrodwir dan sa nouvo lalwa ki pa ti egziste avan, ki dir si i annan okenn lenfliyans politik oubyen lenfliyans eksternel ki ganny mete lo SBC, sa i ganny konsidere en krim ki ti napa avan. So sa i en bon laspe, me selman letan ou get son konstitisyon, son konpozisyon board, ki mannyer sa i ganny fer, i annan bokou plis loportinite la pour gouvernman ki o pouvwar, pour li apwent son bann prop dimoun lo board, e ki SBC i vin plis like a state broadcaster, ki vin lavwa gouvernman, olye ki lavwa lepep, parey i sipoze ete konmela, e parey i ganny garanti anba Konstitisyon. Msye Lafortune in osi presize ki plizyer provizyon dan sa prozedlwa i koz lo travay ki SBC pe deza fer. In osi dir ki avek sa bann nouvo propozisyon dan sa prozedlwa, lavwa serten group dan lasosyete pa pou ganny reprezante lo board SBC. Mon krwar nou bezwen get dan lespri ki mannyer sa lalwa ki nou annan konmela ti ganny konstitye, e sete dan lespri pour annan maksimonm partisipasyon oubyen reprezantasyon lasosyete lo board. E ou annan sosyete relizye ki SIFCO, ou annan biznes, SCCI, ki sosyete biznes, ki toulede pa pou ganny reprezante la, e zot kapab ganny reprezante si en dimoun ki reprezant sa bann lorganizasyon i ganny apwente. Me selman napa provizyon legal pour enkli sa de sekter nou sosyete. Ou'n fer de manda konman Chairman SBC, eski pandan ou letan ki ou'n Chairman SBC, eski annan okenn lenstans ki lendepandans editoryal SBC in ganny konpromiz akoz la nou war sa nouvo lalwa pe enkli sa dan sa lalwa li menm? Non, mon krwar konman en board, nou'n touzour stand firm lo lendepandans SBC. E sa stand, si ou le, in cascade to management SBC. E mon krwar nou tou bann manm osi ki'n volonter pour ganny nominen, ganny apwente lo board SBC, zot in fer li akoz zot believe dan sa prensip lendepandans e enparsyalite. E mon krwar nou'n kapab tenir, nou'n annan plizyer ladministrasyon, sanzman gouvernman, etcetera. E nou konnen nou tou pour dir i annan kantite presyon from ladministrasyon, whichever ladministrasyon ti ete, i annan presyon pour, si ou le, kontrol narrative, kontrol en pe editoryal SBC. E sa i toutafe normal e i pou toultan egziste. Me selman, i enportan ki ou konman en lorganizasyon, ou swiv ou bann gidans lalwa e ou bann prensip konstitisyonnel ki dir ou bezwen act impartial, ou bezwen donn en lavwa a dimoun ki napa en lavwa, ou bezwen get tou nou kous sosyete, pa get zis politik, get kiltir, get zenn, get tou kous, get bann dimoun a larz, ou bezwen fer progranmasyon pour edike, enformen e gey tou lakous sosyete e ede dan promouvwar nou kiltir, nou kiltir kreol ki inik pour nou. E nou pa kapab ganny sa okenn landrwa. So se sa en pe nou manda, nou bann prensip ki nou'n join sa board SBC. E mon krwar si serten sekter lekonomi oubyen sosyete i ganny tire, mon krwar i en pa an aryer pour nou. Alor, letan ou regard sa nouvo prozedlwa SBC, eski ou konman chairman board SBC, santi ki sa nouvo prozedlwa pe anmenn SBC pli devan, eski pe tenir SBC parey i ete, oubyen nou pe regrese? I annan en kantite provizyon dan sa nouvo prozedlwa ki pe met dan lalwa, pe formaliz en kantite pratik ki SBC ti pe fer. Par egzanp, i dir pou bezwen annan en editorial code. Nou annan dan SBC, nou annan editorial guidelines, selman la i pe met li dan lalwa, so i pa pe sanz nanryen nouvo, si ou le. I annan, par egzanp, i dir bezwen annan bann complaints mechanism, i mete dan lalwa. Dan lalwa konmela pa egziste, me selman SBC pratike sa. Nou annan en complaints system, mechanism an plas ki deal avek sa bann keksoz. I dir pour dir ou bezwen fer bann progranm edikasyonnel, kiltirel, i la dan lalwa konmela sa, e nou pe fer li. I dir ou bezwen fer progranm dan nou trwa lalang, nou pe fer li konmela. So, en kantite bann keksoz ki nou pe fer already, in met dan lalwa, in legaliz li, si ou le. So, sa dan en sans, i byen, akoz ou pe protez sa bann atou, si ou le, me i pa neseserman pou anmenn SBC pli devan, akoz nou deza pe pratik sa bann keksoz. Par kont, kote ki nou krwar i kapab vin en problenm, se si lapwentman board i ganny fer dan en fason partizan oubyen parsyal, SBC pou perdi son lendepandans. E se sa ki serye pour nou, e serye pour nou, pa zis pour SBC, mon krwar i pli serye pour Sesel, konman en pei ki'n adopte en konstitisyon demokratik, e dan sa konstitisyon, i annan en morso spesifik ki deal avek lenformasyon e freedom of information ki gouvernman i provide sa finansman pour donn sa lenformasyon, e sa lenformasyon i bezwen balanse. I pa kapab zis en kote oubyen lot kote. So, se sa pli gro danze ki annan, akoz avek sa amannman, i annan bann provizyon ki pou permet, si en ladministrasyon i anvi fer sa, i pou permet li fer sa. E nou'n kontakte Komisyon Medya pour ganny zot reaksyon swivan piblikasyon sa prozedlwa SBC. Chairman Board Komisyon Medya, Msye Jean-Marc Lablache, i dir nou ki Komisyon in vwar sa prozedlwa e ki an se moman Komisyon ansanm avek son bann manm, zot pe egzamin sa prozedlwa e apre zot pou met bann diferan pwen dan en dokiman ki zot pou soumet avek Bills Committee Lasanble Nasyonal. Konsernan sa petisyon ki Komisyon Drwa Imen ti'n anmenn devan Lakour Siprenm pour demande ki bann sesyon sa komisyon ki pe fer lanket dan rayot ki ti arive kot prizon Montagne Posée i kontinyen, me pa pas dan medya, Lakour pou konmans ekout sa zafer le 8 Zen. Bomaten, Ziz Lakour Siprenm, Gustave Dodin, in donn ladefans ki sa komisyon lanket lo prizon Montagne Posée ziska Vandredi prosen, le 5 Zen, pour prezant zot largiman pour ki bann sesyon komisyon lanket lo prizon Montagne Posée i kapab kontinyen pas son bann sesyon an direk dan medya. Dan son petisyon, Komisyon Drwa Imen i dir ki lefet ki bann sesyon sa komisyon lanket i an direk dan medya, sa i kapab entimid bann temwen ki pe partisip dan lanket ki zot, Komisyon Drwa Imen, pe fer ansanm avek Biro Ombudsman. Zot in osi demande ki bann non temwen i ganny retire pour ki dimoun pa kapab idantifye zot. Nou a rapel ki sa komisyon lanket ki Prezidan Patrick Herminie in etabli, i annan konman lobzektif pour idantifye sa ki'n arive kot sa prizon le 5 e 6 Desanm 2024. An atandan ki Lakour i konmans ekout sa zafer Lendi le 8 Zen, bann sesyon i kontinyen pas dan medya. Ozordi, komisyon ki pe fer lanket dan sa rayot ki ti annan kot prizon Montagne Posée le 5 e 6 Desanm 2024, in ekout temwannyaz en dokter, Brian Antoine, ki ansanm avek serten son koleg ti donn swen bann deteni ki ti ganny blesir e ki ti vin kot casualty lopital Sesel. Enn bann kondannen ki Dokter Antoine ti asiste ti Fabio Subramanian. Dokter Antoine i en sirizyen ortopedik ki annan pour fer avek lezo. I dir ki blesir Fabio Subramanian ki ti en pe kritik e ki zot ti bezwen anmenn li dan lasal loperasyon menm zour. Dokter Antoine i rakont kondisyon ki Fabio ti ladan ler i ti ganny anmennen lopital. When I saw him, he was lying down on a stretcher. He presented two major wounds, one on the anterior aspect of the lower leg, of the left lower leg. It was a wound around 10 centimeter by 5 centimeter roughly, with exposed muscle, skin, and also exposed bone. And also he presented another wound at the posterior aspect, mostly at the same level. It was a bit smaller, around 6 centimeter by 4 centimeter like that, also with exposed devitalized tissue that needed urgent attention to operating theater to debride the wound and try to externally stabilize the fracture. When you look at these wounds or these injuries, and when you examined them, did you manage to find out what could have caused them? We don't know what is the specific nature of the instrument used to cause such wound, but normally we classified this wound as high energy trauma. And usually as a result of? Of an external forces that apply to the body and create all those damage. You don't have any idea as to what instrument would have been used to cause such injuries on Mr. Subramanian? Specifically, directly, I cannot say per se that it is, because I'm not a ballistic expert, but when you checking, like, the X-ray, the CT scan, the amount of metallic foreign bodies, and it's difficult for me to speculate which type of, but there were presence of foreign bodies, metallic. Because you mentioned ballistic, that would be something implying that it is from an arm, like a gun. It must be an object, but I can't determine. The tearing of tissues and everything, because something would have penetrated within, so as to hit the bones. So you have no idea as a orthopedic doctor as to what could have caused that. Personally, I've seen those type of trauma. I can say that most of the time it's from, like, a firearm, but I cannot say for sure because I'm, like I say, I'm not a ballistic expert to tell you that this is from a firearm. When you say metal objects inside the body, we just want to establish whether it's reasonably possible that they could have been as a result of the firing of bullets. He still possess in his leg some of these metallic fragments. Yeah. Because it's deep in the tissue. It's in the leg, the same leg that he got the injury, the left leg. But it must be something that have sufficient power to be able to penetrate the bones and the soft tissue. What could be some of the potential consequences? At this particular point, talking about the metal objects that are, the metallic objects that are inside the body. As a foreign body, which is not supposed to be where it is at the moment, first thing that it can create some immediate complication, some damage of the arteries, of the nerves, and the muscle itself, and also later on infection. But as I say, you'll never be able to remove all of them, because if you remove all of them, meaning you have to remove all the leg. Can you tell us for how long he was in hospital? I think 1 year, I think. And after 1 year, were you able to fully treat him? We present him on the board for him to get overseas treatment, because some of his treatment, we actually do not have the enough resource for us to deal with his injury. So, up to now, did he have any mobility in that leg that was affected? The leg is still not mobile. Temwannyaz Dokter Antoine ti dernyen ki sa komisyon ki pe fer lanket dan sa rayot ki ti arive kot prizon Montagne Posée in ekoute dan premye faz sa lanket. Sa komisyon pe pran en poz 2 semenn e apre sa i pou bouz lo son dezyenm parti kot i pou rekomans ekout bann temwannyaz. Komisyoner Justice Mavedzenge ki tyermenn sa komisyon, i dir ki sa poz pou ekout bann temwannyaz napa nanryen pou fer avek sa petisyon ki'n ganny anmennen devan lakour konsernan sa lanket. We have a calendar where we have divided our sessions for hearings into three or four components. So we have concluded the first session of our hearings. We are now preparing for the second session, which starts in 2 weeks' time. And this is purely on the basis of our calendar. Because after taking evidence from all the witnesses that we have spoken to, we need time to review the evidence. Well, we review the evidence every day, but we need a dedicated time to review the evidence, identify individuals who may have been implicated as potential witnesses in the testimonies that we have received, and then plan for the next phase of the hearings. I think it is important, it's public knowledge, it is important to acknowledge that there is a court action. We are not going to comment about that. There is a legal process which is dealing with that. But just to clarify that our recess has nothing to do with the court action. In the meantime, we continue to encourage members of the public to come forward with any information that they think can help us to uncover the truth about what happened on 5 and 6 December 2024. Nou aprezan pas lo en lot size. Avek bi asire ki touris i toultan pe vin Sesel, malgre bann defi tel ki sa konfli Mwayen Oryan, Air Seychelles pe al envesti dan de avyon ki kapab fer vol direk long distans. Minis responsab pour transpor, Véronique Laporte, i dir ki sa desizyon Konsey Minis i ensiste ki sa plan i enn ki soutenab pour sa lakonpannyen osi. Sa de avyon i ekspekte arive dan 2 an a 2 an edmi. Tou resaman, Konsey Minis in aprouv plan pour ki lakonpannyen aeryen nasyonal Air Seychelles i revwar posibilite fer bann vol long distans ankor. Sa i dan bann tel destinasyon konman Paris. Me sa i devret dan en fason soutenab pour sa lakonpannyen. Minis responsab pour transpor, Véronique Laporte, i eksplik rezondet sa plan. Mon krwar i enportan pour nou vwar koman Air Seychelles i kapab zwe son rol. E mon krwar nou tou nou'n vwar sa de-risk, sa nesesite pour nou annan en de-risk strategy, avek tou resaman ki'n arive dan pei. kot nou bezwen de-risk in terms of the hubs, in terms of nou connectivity. Sesel i depan lo touris, en. Mon krwar COVID e more recently sa bann event ki'n arive i montre nou how dependent we are on tourism. And it's not only the number of tourism ki antre Sesel, it's the spillover effect in the economy. Depi son car hire, depi son restoran, sa dimoun ki sante dan restoran, it's various, sa bann dimoun ki vann keksoz lo bor semen. So the impact on the economy without tourists in Seychelles is huge. It's not only the actual Air Seychelles benefiting or nothing or the foreign exchange that comes, right? Nou lekonomi i around tourism. Zisteman, dan plan Air Seychelles pe rod de Airbus A321 XLR. Sa en avyon narrow body ki spesyalize dan vol long distans dan en fason soutenab. With a narrow body, ki annan tou bann features, en? Tou bann features en proper, ki nou kapab dir en wide body. For example, par egzanp, mon annan dimoun in anvoy mwan kestyon kot mon pe dir mwan sa, it's not good akoz i napa en flatbed dan business class. This is not correct. In fact, mannyer nou pe configure sa avyon, mannyer Team Air Seychelles pe configure avyon avek lessor, nou pe vwar ki nou kapab, nou pe mete sa bann requirements ki pou annan lo en business class. And that includes, for example, entertainment. Entertainment pou parey zot pe al lo en lot avyon. I pa pou parey ozordi dan nou neo kot nou bezwen download, e nou pou annan nou entertainment. Lo kote the business class, tou pou annan bann features business class. Lo kote constraint ki ti annan, par egzanp, toilet. Tou sa la in ganny address to make sure that the long haul service is comfortable for clients and it's a good value proposition for the country. Minis Laporte in osi eksplike ki en lot rezon pour swazir sa Airbus A321 XLR i ki i pou fer maintenance pli senp posib, lefe ki Air Seychelles i deza pe servi de Airbus neo, i osi annan lefe ki kapab ranplas sa de neo lo larout rezyonal si neseser, konpare avek en lot avyon ki servi plis karbiran. Air Seychelles pou pe lwe sa de avyon, parey i pe fer an se moman avek sa de ki pe servi, e i ekspekte arive dan 2 an a 2 an edmi. Pou annan plis detay, sa konferans lapres ki Minis Véronique Laporte in fer dan bann prosen bilten. E Minis Laporte ansanm avek Minis Amanda Bernstein in akonpanny Prezidan Patrick Herminie lo en vizit Coëtivy pour enspekte bann proze devlopman kle ki pe siport lekonomi sa zil e son krwasans a lavenir. Bann o zofisye IDC ek Air Seychelles ti osi dan sa vizit. Sa delegasyon ti fer letour laferm ek lizin ki anbal krevet pour vwar progre dan akwakiltir, avek bann diskisyon konsantre lo soutenabilite, sekirite alimanter e leksportasyon prodwi lanmer ki pe agrandi. Zot ti osi vizit en sit prodiksyon sarbon ki annan bi servi pli byen bann resours lokal. En pwen mazer sa vizit ti pour vwar landrwa kot pe propoze pour en nouvo airstrip ki ekspekte amelyor akse, lozistik e devlopman lenfrastriktir a lavenir lo sa zil. Gouvernman Sesel pe antre dan bann dernyen letap son proze pour ki UNESCO i deklar Misyon, osi koni konman Venn's Town, konman en sit leritaz kiltirel mondyal. I annan en komite ki pe travay lo sa proze pour plizyer lannen avek bann manm sorti dan plizyer antite gouvernman. Pli tar sa lannen, bann eksper sorti aletranze pou vizit sa sit e sa i form parti travay UNESCO avan ki i pran en desizyon final. Lo semen Sans Souci pour al ver Port Glaud sorti ver lavil, i annan sit Misyon ki osi koni konman Venn's Town. En sit avek gran valer istorik e kiltirel. Akoz se laba ki bann zanfan Afriken ki bann bato Britanik ti'n libere dan tranzaksyon lesklavaz ti ale. Se misyon Anglikan ki ti pran sarz pour okip sa bann zanfan, konmans donn zot en ledikasyon, batiz zot e montre zot plizyer metye. Avek bi elev valer sa sit lo nivo mondyal, i annan plis ki 15 an ki en group travayer dan diferan sekter ki annan sa sit o ker pe travay pour fer li vin en sit leritaz kiltirel UNESCO. Annefe, an Fevriye sa lannen, Sesel in vwar son dosye lo sa size ganny aksepte, an atandan ki lezot travay ganny fer, tel ki vizit sorti kot bann eksper enternasyonal. Antretan, sa lekip par deryer sa propozisyon pour Misyon vin en sit leritaz kiltirel UNESCO i kontinyen avek son bann rankont e kozri avek lakominote e bann antite konsernen. Dernyen tel aktivite ki sa komite in fer in zisteman avek en group endividi e antite ki'n kolabore depi ki sa lide ti konmanse. La in annan plizyer prezantasyon e kestyon repons. Me kwa ki vreman reste pour sa komite fer? Ki nou pe espere la, i annan sa expert pe vini, ki pe vin evalye nou dosye avek nou site. Nou pou bezwen esper li fini fer son evalyasyon pour nou regarde ki son bann rekomandasyon. La, apartir son bann rekomandasyon, nou pou zis aziste en pti pe nou travay ki nou deza fer. Ler nou'n submit sa dosye pour tyeke si i pou pase, sel keksoz ki UNESCO ti dir nou aranze se bann portre. Akoz nou ti'n deza met portre, prezan zot annan zot pixel ki zot demande. Prezan nou'n bezwen al tir bann nouvo portre. Sel rekomandasyon ki zot in demann nou pour fer se sa. E la nou pou bezwen esper sa msye la i vini pour li regarde si sa ki nou'n mete dan dosye ek sa ki i pe war ek son lizye, si i azour. Apre la, si i annan okenn keksoz pour fer, nou ava fer. Sekreter Prensipal pour Kiltir, Cécile Kalembi, ki osi en manm sa komite, i dir ki sa rankont in osi pour remersi tou sa ki'n partisipe depi komansman sa proze e swete ki sa bon kolaborasyon i kontinyen. Bi, definitivman, i pour nou ariv a en konklizyon pozitiv lannen prosenn, se pour nou tande ki Vinstown in vin en World Heritage Site. Nou'n konstate ki nou'n ganny en ta sizesyon, me nou'n osi lans lapel avek nou bann stakeholders pour come on board ek nou, pour vin donn nou en koudmen pour asire ki nou met an plas tou sa bann rekomandasyon ek sa bann sizesyon ki zot in demann nou. I annan en bon pe ki nou ti'n deza pran an kont, ki parey Miss Barra i deza dir dan son prezantasyon, ti dan nou management plan, me selman i toultan enportan ki nou angaz ek nou stakeholders e nou ganny zot feedback lo eski sa i en keksoz ki pou marse, eski nou kapab ganny zot sipor, akoz san zot sipor nou pa pou arive fer sa kantite lalis ki nou'n gannyen la, nou pa pou arive fer li. Plis ledikasyon lo sa sit i parmi enn bann pwen diskisyon ki sa komite i ekspekte travay lo la, sirtou dan bann fason pli modern, tel ki atraver medya sosyal. Sa komite in osi enform Konsey Minis lo sa bann prosedir e letap pandan son dernyen rankont. Lenstiti Teknolozi, SIT, pe anvoy 300 ansenyan sa Dimans Chengdu, Lasin, pour en formasyon 2 semenn. Sa i dan kad en lagreman ki SIT ek provens Sichuan, Lasin, in sinyen lannen pase pour amelyor devlopman profesyonnel bann ansenyan. Se dan en pti seremoni ki sa trwa ansenyan ki spesyaliz dan departman enzenyer mekanik, elektronik ek lenstalasyon elektrik in resevwar zot tiket avyon avek First Counselor lanbasad Lasin pour Sesel, Feng Yin. Sa linisyativ i form parti zefor kontinyel pour ranforsi relasyon bilateral e partenarya edikasyonnel ant Sesel ek Lasin, partikilyerman dan domenn ledikasyon ek formasyon teknik. Pour mwan konman en lecturer ki'n dan sa training field almost 15 an, mon pran li konman en loportinite pozitiv, kot sa ki mon ava aprann laba, i ava pli fasil, oubyen devlop en pti git plis mon kapasite, e sa bann konesans ki mon ava anmase laba, i ava ed mwan pour kapab pli byen delivre dan mon progranm training, e ed mon bann etidyan pour kapab konpran en pti pe plis bann nouvo teknolozi ki annan available, e ki fason pour kapab sorti pli byen lo zot progranm ki zot pe train ladan, spesyalman dan electrical engineering. Bann domestic and industrial installation ki nou bann etidyan i fer dan diferan area. I very demanding konmela pour annan etidyan ki spesyalize dan lenstalasyon, sirtou Seselwa, kot nou vwar pour dir annan bokou proze ki pe devlop, ki pe ganny fer, bann devlopman, i pou toultan annan demann pour sirtou bann elektrisyen pour lefitir. Dan sa MOU osi, zot pe prezimen ki apre sa enn training, sa trwa lecturer, kekfwa zot ava anvoy trwa lecturer sorti kot zot, ouswa zot a dir nou anvoy etidyan dan sa trwa domenn, dan sa trwa disiplin kot zot laba. So, nou pou zis prezan esper sa devlopman sa progranm ki mannyer pou deroule ler sa trwa lecturer i tournen. Obviously, ler zot tournen, zot pou partaz sa leksperyans avek nou bann etidyan. Parey zot konnen, lannen avan, nou annan en lot MOU ki nou ti sinyen avek Lasin menm. Nou annan wit etidyan ki deza laba pe fer electric vehicles pour 18 mwan. La, se moman ki nou pe koze la, zot pe fini zot training teori, zot pou annan en pti vakans, apre zot pou al dan internship avek bann lakonpannyen laba pour aprann travay lo bann electric vehicles. E nou pe hope ki Sa bann training pa aret la, nou ava annan plis professional development pour tou nou bann lezot lecturers, ensi nou bann etidyan. Venker konpetisyon The Great Battle for the Crown, Abdel Assari, in zwenn avek Prezidan Dokter Patrick Herminie bomaten. Abdel ti akonpannyen par son manman ek son papa. Prezan ti osi O Komiser Britanik Jeff Glickenn ansanm avek Minis pour Lazenes ek Spor Karl Zibel. Sa rankont in vin la ki napa bokou zour avan ki al Lonn pour sa nouvo leksperyans festival lanmizik. Abdel Assari, ki pou selebre son 16yenm laniverser le 24 Zen, dan son dernyen performans Sanmdi pase, dan final konpetisyon The Great Battle for the Crown. Ozordi bomaten, sa zenn Digwa in rankontre Prezidan, kot la in ganny plizyer diskisyon. Prezidan, anefe, in dir mwan en ta keksoz laba anndan ki mon vreman apresye li, akoz i vwar pour dir as en zenn Seselwa, mon pe inspire en ta zenn isi Sesel. Prezan in dir mwan de trwa pti keksoz ki pou add up with and all. Kwa ou lenspirasyon ki ou krwar pour dir ou pe enspir zenn avek la? Well, mwan mon pe enspir zenn par mon humbleness ki mon war dimoun pe dir. Mon vreman en zenn ki vreman senp, mon pa pe show off. Tre byento, de trwa zour, ou pou bezwen pran avyon pour al Lonn, en pti pe bann motivasyon ki ou pe fer and so on. Well, parey la mon pe al London ankor dan de trwa zour, mon pe fer en vocal rest, mon pa pe sante, mon pa pe do anything konmsi pour al kas mon lagorz or do something wrong with it. La mon vreman, vreman, vreman eksite la, mon pare menm la konmsi la. Annou mete la krake la. Yes. Mon ariv La Digue, mon pa ti konnen pour dir ti annan en lafoul ti pe vin zwenn mwan. Mon zis, mon debarke, mon war en lafoul, lezot i donn mwan kado. Mon ti a kontan dir zot mersi, by the way, from La Digue people ki'n organiz sa pour mwan. Kominikasyon ki'n ganny arive, se ki zot in sponsor mwan. Akote Abdel ti son paran, Minis pour Lazenes ek Spor Karl Zibel, ensi ki O Komiser Britanik Jeff Glickenn. Anbasader Glickenn in fer resorti ki apre en parkour 3 mwan, preparasyon i aprezan pour Lonn. I azoute ki Abdel pou fer omwen de performans. We've been working very closely with our team in London at South by Southwest Festival to make sure that he has a great opportunity to showcase his talent. So we're performing, we have two performances in London, one in front of a VIP dinner, which will include music executives and people from the creative industries, not just from the UK, but from around the world, because London and South by Southwest London attracts a lot of international interest. And then there will also be a public performance alongside Tanya and Isham. And the whole week, I think, is an opportunity to experience another country, to network and to see just what these big festivals around the world are like. Anbasader Glickenn i dir ki letan ki zot pou al Lonn pou napa okenn konpetisyon. I fer resorti ki South by West i en festival enternasyonal kot en kantite dimoun atraver lemonn i vin perform dan piblik. So Abdel will be going from being the center of attention in the battle for the crown to actually, I think, competing for attention in a big festival. But we, from the High Commission team, alongside Tanya and Isham, will be there to support him. And this is just the first step on a long journey. I don't know if he'll come home with a record contract or if he will just come home with some good experiences and some good contacts. An se ki konsern sa konpetisyon li menm, O Komiser Britanik pour Sesel in fer resorti ki i swete ki sa konpetisyon i kontinyen. I fer resorti ki i bezwen koz avek bann partener tel konman SBC, ki en partener kle dan sa proze. To make sure that we can make season two even better than season one. It's going to be really hard to beat the excitement of the first season because it was the first of its kind in Seychelles. We discovered some amazing new talents, not just Abdel, but all of the participants who were on the show, I think, have immense potential. Abdel, ki sorti dan en fanmir trwa zanfan, i fer resorti ki zot tou zot sante e menm enn son ser ti dan konpetisyon The Great Battle for the Crown. So funny how we don't talk. E wi, nou'n ariv a lafen nou bilten pour sa Vandredi swar. Mon remersye zot pour zot latansyon. Pas en bonn sware.